Hi friends, lamsoga haini hai tini nani video. Tini video ongkha jeng tini Santikali ashromo kisa beranya thangai tongo sal thanda thanda ni bagui. Hingke norok jodi soino tak phano ani channel no subscribe khaijagya hingke norok subscribe khairi tei like share comments khainan tapokdi hingke indi jeng nailena ni Santikali ashram busuk tongthok thanda niral ekdom norok butongdi chini loge payasak. Hingke jeng tabuk Santikali ashramo sok phailaikia Santikali ashram busuk nari niral thanda ke bukrui ekdom thanda mo hingka hingke ani dol borok kaijakmani kwtal kwtal Santikali ashram naina hini phaimani hingke borok naina bujak hingke bai naina hini phailaikia cholo hinui hingke naijaknai busuk thanda ke bukrui ekdom mondir rokjakno. Bayap song Santikali ashram le tongthogui tongo ekdom thanda niral ke bukrui saichung kaibo bwkha tongthogui tongo ekdom norok bo jodi phainani muchukha hingke phaimano. Tam lagi so do kang tam lagi ha Santikali ashram ni serero borni ashram ni prayer pai tabuk ashram mo phaijak borok tabuk motani ganda chablai phu hingke bayap song borok tabuk motani ganda saman bagai asuk laijak lai khana naidi jaga bagai jaga hingke bayap song jeng nogo kifilai sinai tabuk salbutangman hayong hingke haini hai hambaya pharpiro norok no chini video no payasak nai tongmani bagui hingke tewaisa malai pinai norok bai ani
tei kaisa kwtal video o tabuksa jora tui asukno jotono kha bai khuk bai khe kaham khe tongbai di. Okay, bye bye.